Jab tak ang single, nwng bo ani, bo bo ani, nwng khe ta ani video nai tong, nwng bo ani no. Ani video kaisa viral wng tongo, roast video twi, hwnkhe ang bo bong roast khaimani video twi, kuno haima song ya do, bong kamse roast khaimani video no. Hero, plain hero. Oi, kaham da? Kaham no wngnai ta norok ba, mungsa swk rok wngya na le, ang le wngjak phiya. Ani KTM bike kwrwi ni bagwi ano friend list ni remove khlai rohorkha. O dukhu ni jarwi no ang tini hinkhe KTM bike paiwi nakha game o. Norok hinkhe tamo uansuk lai kha kubui kubui o hwnwi da? Kubui kubui o ya, kubui kubui o hinkhe ang auto kaui bazar o thangnani, Max gari ungkulogo khachijagwi thangnani, kwphaui thangnani si chajak kugo kwpal. Akon thasingo kok salai tongma jaga, thanglai phiwano tabuk teisa. Abono ang tini a borokno KTM bike chalogwi phunuknai. Norok nugwibo tong khna, hai phano bui hai dol dol khe ungkulogo bwrwi swrap riui rok phunuk manliya ta ang khe. Ang sai mano tini ni o bike ni gameplay naiwi baksa baksa borok rok bokhorok mihimjak bainai. Aboni bagwi ang nakar sano norokno. Abono phaidi chwng tini tamo rokno nailaijao nai, sabo rokni bagwi kok salaijao nai, saui manlaiano. YouTube rogo title o tamo swijak, thumbnail o tamo phunukjak, amo rokno aswk poito khaina kok ya. Yang bisingo hinkhe alada rok se wngo hinkhe. Hinkhe chwng tini tamno se nailainai, je manmani nono nailaima chao. Khwna di dara mwnai bachai mama mami yong chwla yong bwrwi, buaijwk kaka kaki jetha jethi nana thago busuk hamjwk chamari. Buma no nanai, swi no nanai. Bwrwichwk bura rok thulaiwi manjakmani tei sikla sikili rok thulaiwi viral wngma video no kebo mwthagwi maya. Abono hinkhe phaidi tabuk dol rok video chengwi rwlai siwano. Oi drugs monoknai cherai, khoni bai mai merwi chanai cherai. Nwng oro da pen bahai naui phan naui tong? Hei, wngya wngya tondi. Underwear ni size naidi, 6, 7 years cherai ni se wngna. Omo hai cherai rok bui hai drugs chaya, drugs naya bwle. Direct gwlwk gwlwk se monogo. Tei tam se wngma kwlai khe hai khe pen rok no wasigwi motomwi. Tam lab man, tam aram nang. Swtwi bai swtwi thopsa thopnwi pen no nangrwknai ni. Bahai le motom khwna no hai le. Bo o pen ni bahai nanaui phan kajak suka tabuk hinkhe bo mayung rok bai se bolai sinai phu. Bokhorok chap maya wngo dol rok ang khwnai hinkhe sinjo bothop style da abo. Nini khwnai o hinkhe sinjo rok da bothop thup tamo. O tokhani bagwi hinkhe ang mungsa sana muchungya bo agi no mondiro sikok hapnai no soloi tongo. O bwrwi hinkhe tamo, tamo wnglaina nai norok? Tamni video recording ma khlai? Tei tamni recording stop khlaima ri adang madang? Chwngno bo phunuk di ta hai. Thulainani no karwi tei norokni samung kwrwi kha da musuk bwchwlwi rok. Sana nangya ano norokni love story rok. Norok khoroknwi shopping mall o security guard khaio. Nuklaikha, sim number nalaikha, hamjaklaikha, iko tabuk hwnkhe thulaina nai tongo, saimano ang saimano. Abono bachergra di, yang 12 ghonta duty khe sabo khlainai hino. Ehi, sabo khlainai sadi ano tabuk. Norok duty khe sakthari khaya, salary khe bari rwna muchungjak baio na. Mo hai bokhorok tungma jorao se sabo jani yango bohok khali khai swrai se tong phaijao kha. Nangyai nangthotok khai mendra. Bwsamangni buphang wngma pore nini bihik bo alka chwla bai kharwi thangthun. Arphuh khe nwng bwsamangni twiwi nobra guri ma kapthun. Ani swlaimung le hawa ta kwlaithun, nini sakano nangthun. O, hai da, tongkhudi teisa tongwi nono sak sakno swrai rwnai ang. Nini sagono kwlai rwbainai nini swraimungno. Jab tak ang single, nwng bo ani, bo bo ani, nwng khe ta ani video nai tong, nwng bo ani no. Tam mendra kok abo, ang le nini ya phiya. Je nwng single tongsak joto chwlano nini, khoroksa bai khe tangwi tongthokjak ya nwng. Tam aswk chakrak kha nwng ba, nwng simi jotoni chabai bui khe, I mean, nwng simi jotono hamjagwi bui khe phantok bai da kaijak sinai. Khuk koroma se sorry, phantok rok bai sabo kaijak ba haya da ang bo. Wngliya no norokni bagwi no wngo ang bo. Ani attitude se nai di ang bahai khe kok sa. Nini attitude nainani ani time da tong ba? Buini chwlano sekna khe time tongo nini. Ani attitude khai ki kom da? Kom ya nini attitude, makeup ni 14 gusti filter thepama bagwi. Bini profile o hwnkhe norok bono kuphur kwchwng khe nuknai. Buini profile o hwnkhe twk sumui hangar hai khe nuknai. Kubui no tam borok rok niji sak sak naithokjak kheno da upload khai ma ri. Yang bui bukhuk kekhek, mokol chwngjak, bua nukjak rok no khe gona phano khai glak. Poribarni bwsajwk okra ang no. Kaijak sidi ta okra hwnkhe ba kusu rok khe kaijakna nangya da? Tabuk da nini online no phai chwla naithok bai mani hwnnani jora hoina naiphru. Oi, o ani chwla rok, norok tamsa naithok bai ha, bina makeup sara. Chwng khai hajar hajar makeup khai phano se norok se naithok maya. Hajar hajar makeup khainaini mwkhang no musuk bwsano kwmajagwi rutukma hai wng da na? Hajar hajar makeup painani aswk kwlaiya madam. Bo kajol kaisa, lipstick kaisa, foundation kaisa phulma bai no saui sabai liya. Foundation no ba nok lepama hwnwi uansugwi da lepai nakha sidu. Do nini dialogue se rwga di tabuk iko tamsi hinkha mo chwla rok hwnkhe swlak mano, bwrwi rok hwnkhe chaui mano hinmani. Bo jinis sadi, Bwrwi rok khai chai mano, chwla rok khai chai maya. It budul. Sipak. Oi hayako hayako tongbai gra di. Norok sana nangya. Bo ano tam hwnwi reply rwkha abo se nailai gra na phai di. Chini nogo phaijai ko content creator dara. Ha? Tam hinka nwng? Chini nogo phaijai ko content creator dara, content creator dara. Content creator, content creator se hinna swrwnggra di nwng swkang. Ulo reply rwdi ano. Content creator rok tam bo gunatar da swnam. Akon phai di kaham khe khwna lai ano bini kokno. Kaham da saka, hamya da saka, ang bo aswk swkang swkang sana kok ya. Ni bong bini video to nok to naina, funny video rok ne kaham kaham to. Harok ta twi di ang le nukya khu bono waisa phano. Chwng joto le bahai naina ba bono. Do nainai tong khwna, sininai tong khwna bono bo abo to. Main kok hwnba bai chwng o kaisa ani video kaisa viral wng tongo, roast video twi. Nini video viral wngma chajak ya diba nwng? Nwng bo viral wngna bagwi no video khai tong khwna bwla sak tharwi hor sal. Ang ba nono kok kwrwng hwnwi se teibo bui bai sinijak thung hwnwi khaio. Ang a video o no sajak ani je bokhrogo phaimani abo nono sanai hwnwi. Baksa character chaya rok hinwi sai tongbai kha, hwnkhe kaisa video bai to borok ni character rok no nwng judge khaina kok ya bwle. Je sanai sai tong thung nwng wngya na le. Hwnkhe ani o question khaima to oro atiya da, chwla rok khai khaima khaima leng thango, bwrwi rok khai teibo khai di hino. Hwnkhe aboni answer hwnkhe to shopping se. Aboni answer shopping phano wngkha, nwngbo tabuk se sao o kok. Aphuru le nwngbo shopping simi no moni answer hwnwi le khaya ta. Nwngbo borok rokni bokhorogo double meaning uansukmung phaitung hwnwi no khaio ta. Angbo nini a shopping ni jaga teibo nang nungya add khlai mano. Chwla rok hwnkhe khaimang khaimang lengjago, bwrwi rok hwnkhe lengjakya teibo khai di hino. Chuki lori phro, tamo abono abo da sajakma kwlai ang. Chini chwla rokni uansukmung ta sawi lab kwrwi. Akon bai koto nini no chanai. Hai phano ang swngmano bo answer ma rwnai nwng. Horo khe photo bui rohornai bo lengti khai, salo khe lachijak, tiphu bo muitu khai, chwla khe ang daily latrine o mang thang terwi, ramsukha phu bo daily atwi mang khaiwi. A chwla tamono daily latrine o kha khaiwi tangwi ramkha? Answer rwdi tabuk nwngbo ano, negative ya phiya positive wngna nangnai. Ang copy khaimani norok o video nai nai to Bangladesh ni video no ang copy khaiwi nong. Tam dorkar nangwi nwng Bangladesh ni video ni copy ma khaikha? India rokni eba US rokni phano copy khaio hwnkhe le teisa khwnathok kamo. Bangladesh ni se khaiphu bo khe am bagwi no nwng Bangladesh ni rimang chung ta. Bangladesh ni video nai se bo amo copy khaiwi samani ta. Do do tabuk le borok sak sak no buini copy khaio hwnwi gosika. Tei tam nangsa swng ba aswk bai no wnggra kha. Swng roast video khaiya rok kwrwi da. Actually bong content to borok roast khaiya no amno swng kunu keb kun khainiya hai diba. Roast khainai rokno bo khaiman bwle. Police case ni domki, channel o strike ni domki, manjak khe bunani domki. O ma teibo tam tam tongo sawi sabaiya. Norok khaikhe joto bujinai borok wngbai khe swng ba current tar rogo se himwi phunuk khamu. Hai diba. Abo bong content se roast khainani. Ang bong roast khaimani video tei kuno haima song ya do bong kam se roast khainani dunia. Yes, yes. Dol rok ang belai kheno chajak kha borok no sini hai video no khao twi ya karwi ulta swng no bujima bagwi. Hambai dara tei bachwi. Ang se o video o je kok sama sajak kha norok borok no hamya hamya comment rok ta khaiwi di. Please aswk no. Hai phano tei waisa last last do nailai sinai. Kubui hamjakgo bobo hai wng nono sawano. Je borokno nwng nukya hwnkhe nwng mwktwrwi thang glak. O nini per per khorang khwnawi yong yang mwktwrwi thang ya wngma khe nwng saimaya ta na. Background no khwna di. Kubui hamjakgo bobo hai wng nono sawano. Hwnkhe tinini video omswkno wng sinai dol rok iko thangbaikha thangbaikha. Tongbai gra khudi hai. Buphuru ang tinini bagwi omswkno hinno hwnwi nasikma hai norok bo video yakarwi thangna naibai. Dol rok rap song khwnana muchungjak baikha norok bo tei ang bo rap song khwna rwya balok kha norok no. Sawi mano ang bo pok ya nukya da. Kubui no tinini bisingo eba khwnani bisingo no 40K subscribers complete wng khe ang upload khlai rwnai rap song o channel o no. Norok ni thani se tabuk norok family rok no da subscribe khai rwnai. O family rok ya, family rok ya, sini video rok family rok bai naijak nai ya bwla na. Akon je norok muchung twi 40K complete wng khe wngkha hai se. Tei o video no chajak kha hwnkhe like rwdi dol rok. Like aim hwnkhe waisa bai 1K no baharwi 2K narwk lai sinai tini. 2K supung di phiya. Abono comment khaina ta pok di, video no share khaina ta pok di, kwtal rok channel no subscribe khaiwi ta thang di. Ang tabuk rap song ni bagwi joto ready khaigrana. Abono hwnkhe dol rok malai lai phinai kwtal rap song go. Thangka do dol rok. Bye. Tiprasa ayuk lok thung.